kardom bini nilitum press meet ke pha jerso der ong chodlo seta atumi dikan ke kado etanang litum ta ke sang kusima thalo amase litum apor ke pilo ke sang yapan bini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoya throk arni jangni po inkoya throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do to anda nang litum nang khuri dun lo nang lang dun lo lapen nang lang dun chari lo lapen la sopor nang litum pan nang choro lo lapen la aparata ilitum karbi lapen inglong arat ke do anatu chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thanda kali nitu poisa thanda ave seta alang litum nang rap dulsi la election ke ning samjin pen mesen pen papi jodarlo elong long ni jerso agotona do seta lara latanili bethang masi lang parpan adimda nili dullo la pendak 8 kilometers akahelo dak lamding road latanili to niliama si solve dullo police tu solve nedel ene banang hang la SPDC tu nang hang la nili dullo la solve dullo la pen illegal akam pa pe dolong le dak si la so akam anta haladak anta nitun pichum dun la si non nilitun rat atom phan karbiang long ke do an arat kadok kawe jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitun kachuruji aphansi pini la bangso press conference ke nitum anlo la pen alang litum phan nilitun inglong aso tame thoy aso tame kado kawe tom phanta nilitum APHLC ahinpen choro non ewan dilo na MP election ko ana vote pensina to hai nilitum kachinia teng hala percentage mange do hoye that ke di 76 lo ne pilonia la posi la he apram mange nilitum 99% la son doji kusimatha bazakan la son galidiat apot la sinon ke nilitum matha lak thom pen ke nilitum APHLC si hypo kusi ning ke klong lo nilifanya lak thom so se kusi tu hai mute nili la isi estimate ating pen kamatha ke APHLC tum lak thom ake ong pen nitum hai ke kyong ekolo to constituency kan sinale non a constituency ke la Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong except hala border khasi tum hedi hala tum thai pen abahire ke nilitum si ong ul ke la ASDC along Daniel Terona lang lipulo MP election josi BJP haidet pulo to APHLC pen Congress tum sa tai channel itu singku selabang sebutang lipisi kupon kopi ha ko APHLC BJP yang se haidet pulo tante APHLC pen Congress sa tai channel itu selang itu niji APHLC bang nitum adai chena kam ave athemani litum ke inudet chedan chok nang pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Great Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum chi kroi lo APHLC pen si tur chok nang pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake Congress wana pitur kusitu alang lik BJP muni alang li ingleng sangho ke la si alang li phan la vote na pe thak munjia phan si BJP along ke wan tu la pe thur dunjia phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum don le cham flu kali ningkan ner kep ban ni bang ningkan ning ko re thom si ke claim lo muni tum bang ka pachini akam lo muni charai ning la pen khai charai nang ni pola six schedule la teng pen la pen constitution la teng pen usi meli tum pu bom angela so lam ben rat tum ban pachini lo la pen li tum rat tum pachini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ato nang ki thur tum ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak nun la ke alang litum
Inglong arat ahotur lo. Inglong arat Silonjia Ohomia Adivasi atum ahotur lo kesini tum cini lo guys. Pangkek nang kok lo. Di Mahasau pen anu Di Mahasau pen hendak estimate non mati puga 40,000 ke kom keji kusi itu. Jong si nale tuma party do na pong MP election remde pulo jang te re-election lo son jojima. MP re-election nilitung dak laga dimanji kali lah bang. Dimanji berda India block dimanji laga Delhi kado pencing